الله أكبر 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 لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الحمد لله مولانا العظيم وخالقنا الكريم الهادي من يشاء إلى الصراط المستقيم أنزل الفرقان ضياء ونورا وفصل الكتاب إنذارا وتبشيرا وجعل بداية إنزاله في رمضان وجعل فيه الخصائص الكبرى لمن صدق رسالة عبده المصطفى من عدنان أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الثناء والفضل والجود والطول دائما أبدا وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله المرسل بالرحمة الكبرى ودالنا على سير وأعظم مجرى اللهم صل وسلم على عبدك المجتبى حبيبك المصطفى سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار ومن على منهجه سار وعلينا معهم وفيهم يا كريم يا غفار أما بعد فيا عباد الله إني أوصيكم وإياي بتقوى الله اتقوا الله يا عباد الله وأحسنوا يرحمكم الله إن رحمة الله تعالى قريب من المحسنين واعلموا أن من اتقى الله عاش قويا وسار في بلاد الله آمنا وأن من ضيع التقوى وأهمل أمرها تغشته في العقبى فنون الندامة معاشر المسلمين رحمكم الله jemaah salat Idul Fitri yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Dalam kesempatan yang mulia ini, marilah kita bersama-sama meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dalam menjalankan dan mendahulukan segala perintah Allah dan meninggalkan daripada segala apa yang telah dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Ayyuhal ibad, tidak terasa bulan yang penuh dengan rahmat kasih sayang ini telah pergi meninggalkan kita. Tidak terasa bulan yang penuh dengan keampunan telah pergi meninggalkan kita. Tidak terasa bulan pembebasan dari siksa api neraka telah pergi meninggalkan kita. Tidak terasa bulan yang penuh dengan keluhuran serta kemuliaan telah pergi meninggalkan kita. Dia akan kembali di tahun yang akan datang ayyuhal ibad. Namun apakah kita semua masih dipertemukan dengannya atau tidak? Maka dari karena itu ayyuhal ibad, tidak ada yang kita harapkan pada saat ini melainkan yang pertama adalah semoga Allah menerima segala amal ibadah yang kita akui semuanya penuh dengan kekurangan dan keterbatasan. Dan yang kedua, semoga kita semua kembali dipertemukan dengan Ramadan di tahun yang akan datang dalam keadaan sehat wal afiyah. Amin amin ya rabbal alamin. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Ayyuhal ibad, Allah berikan kepada kita Ramadan bukan tidak ada arti, bukan tidak ada makna, bukan tidak ada maksud dan tujuan di dalamnya. Bulan suci Ramadan ayyuhal ibad mengandung banyak ibrah serta pembelajaran. Bagaimana kita diajarkan untuk mengendalikan diri, mengontrol hawa nafsu, bersifat sabar, memperbanyak syukur kepada Allah, bersifat qanaah, kasih sayang, toleransi, berbagi kepada sesama, senantiasa merasa diawasi oleh Allah.
mengutamakan yang abadi daripada yang fana, memanfaatkan waktu dengan sebaik-baiknya, menghiasi waktu dengan Al-Quran, istiqamah dalam kebaikan, mengagungkan syiar Allah, tidak menyepelekan nilai kebaikan, tidak meremehkan kemaksiatan, menjaga silaturrahim, menjaga ukhuwah Islamiyah, menumbuhkan rasa solidaritas, menjadi orang yang pemurah, belajar merasakan penderitaan yang dirasakan oleh orang lain, serta banyak lagi pembelajaran di bulan suci Ramadan. Namun pertanyaannya ayuhal ibad, sejauh apa dia merubahmu? Sejauh apa Ramadan merubah dirimu? Sejauh apa Ramadan merubah pola hidupmu? Sejauh apa Ramadan merubah cara berpikirmu? Sejauh apa Ramadan merubah cara pandanganmu? Sejauh apa Ramadan meluruskan tujuan hidupmu di dunia yang fana ini? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Ayyuhal ibad, jika kehadirannya tidak dapat merubahmu, maka tangisilah dirimu. Introspeksilah ayyuhal ibad, dosa apa yang menjadikan kita tidak bisa mengambil pembelajaran yang terkandung di bulan suci Ramadan ini? Kita sebagai umat Islam dengan penuh kebahagiaan setelah 1 bulan penuh dengan rahmat dan kasih sayang Allah, kita semua mampu menjalankan ibadah puasa di bulan suci Ramadan. Maka kini tibalah saatnya menyambut hari kemenangan. Hari ini merupakan hari kemenangan, namun hari kemenangan bagi mereka yang benar-benar menunaikan haknya bulan suci Ramadan. Gemuruh takbir pun terdengar dari lisan mereka sebagai ungkapan rasa syukur yang sangat tulus dari lubuk hati atas anugerah Allah yang diberikan kepada mereka dalam menjalankan ibadah puasa di bulan suci Ramadan. Ayyuhal ibad, rasa sedih dan bahagia menjadi satu pada saat ini. Bahagia karena dengan taufik dan hidayah serta rahmat dari Allah, kita telah menyelesaikan tugas sebagai seorang muslim di bulan suci Ramadan dengan berpuasa di siang hari dan beribadah di malam harinya. Di sisi lain ayyuhal ibad, kesedihan yang dirasakan begitu banyak. Di antaranya ialah, apakah amal ibadah yang sudah dilakukan di sepanjang bulan suci Ramadan diterima oleh Allah? Akankah diri ini masih diberikan kesempatan oleh Allah untuk menjalani indahnya ibadah siang dan malam di sepanjang bulan suci Ramadan di tahun yang akan datang? Apakah pantas diri ini merayakan hari kemenangan yang mulia ini? Karena sejatinya ayyuhal ibad, lebaran atau hari kemenangan bukan hanya diungkapkan dengan memakan makanan yang lezat dan enak, atau diterjemahkan dengan memakai pakaian yang baru. Namun lebaran atau hari kemenangan adalah bagi mereka yang mendapatkan keampunan dari Allah, serta segala dosa dan kesalahannya digantikan menjadi nilai kebaikan. Hari kemenangan yang sebenarnya bagi mereka yang diterima amal ibadahnya oleh Allah yang Maha Rahman. Hari kemenangan yang sesungguhnya bagi mereka yang ibadahnya semakin bertambah kepada Allah. Hari kemenangan adalah bagi mereka yang mampu mengendalikan dirinya untuk tidak melakukan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga dikatakan ayyuhal ibad, laisal 'id liman labisal jadid wa innamal 'id liman ta'atuhu tazid. Laisal 'id liman tajammal bil malbus wal markub wa innamal 'id liman ghufirat lahu adh-dhunub. Laisal 'id liman akala at-tayyibat wa tamatta'a bis shahawati wal ladzat wa innamal 'id liman qubilat taubatuhu wa buddilat sayyi'atuhu hasanat. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Pernah suatu hari ayyuhal ibad, Sayyidina Ali bin Abi Thalib di hari lebaran beliau hanya memakan roti kering. Rahimahullah radhiyallahu taala anhu wa ardhah wa karramallahu wajhah. Maka Sayyidina Ali ketika memakan roti kering di hari lebaran, beliau ditanya, wahai Ali,
di hari lebaran engkau memakan makanan yang sangat sederhana ini? Kemudian beliau menjawab, hari ini saya lebaran, kemarin pun saya lebaran, bahkan besok saya lebaran. Kemudian apakah makna lebaran sesungguhnya? Menurut Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhah wa radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, beliau mengatakan, ayyuhal ibad, kullu yawmin la na'sillaha ta'ala fi fahuwa 'id. Setiap hari ketika saya tidak maksiat kepada Allah, maka itu adalah lebaran bagi saya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Ayyuhal ibad, salah satu cara perpisahan terbaik dengan bulan suci Ramadan ialah berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Karena Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Muslim, beliau bersabda, man shama Ramadan thumma atba'ahu 6 min Syawal kana ka siyamid dahr, yang artinya barang siapa yang telah berpuasa di bulan Ramadan kemudian dia ikuti dengan berpuasa 6 hari di bulan Syawal, maka dia mendapatkan pahala puasa selama 1 tahun. Ayyuhal ibad, meskipun Ramadan telah selesai, bukanlah berarti maknanya ibadah dan ketaatan juga telah usai. Sesungguhnya Allah memerintahkan kepada kita semua untuk senantiasa terhubung dengannya melalui ibadah yang kita lakukan serta syariat yang kita jalankan. Ketahuilah ayyuhal ibad, rahmat Allah tidak dibatasi dengan jumlah bilangan hari. Pemberian dan anugerahnya tidak terkait dengan bulan tertentu. Bahkan Allah memerintahkan kita untuk senantiasa beribadah kepadanya sampai datang kematian. Sebagaimana firman Allah dalam surah Al-Hijr, Allah berfirman, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, dan sembahlah Tuhanmu sampai ajal datang kepadamu. Maka wajib atas setiap muslim untuk senantiasa gemar melakukan ketaatan dan jangan terputus dari kebaikan. Tidak diragukan lagi ayyuhal ibad bahwa amal ibadah yang paling dicintai Allah adalah amal ibadah yang dilakukan secara terus-menerus atau yang disebut dengan istiqamah. Dari karena itu, para salafus salih mereka sangat mencela orang yang hanya semangat melakukan ibadah di sepanjang bulan Ramadan. Bagaimana yang diceritakan dari Bishr al-Hafi rahimahullah, ketika beliau ditanya tentang sekelompok orang yang hanya beribadah di bulan Ramadan, beliau menjawab, mereka adalah kelompok yang jahat yang tidak mengenal Allah melainkan hanya di bulan suci Ramadan saja. Dari karenanya ayyuhal ibad, kun abdan rabbaniyan wala takun abdan ramdaniyan. Jadilah kalian hamba Allah sejati, bukan hamba Ramadan. Hamba sejati mereka yang beribadah kepada Allah sampai ajal datang menjemput mereka. Adapun hamba Ramadan, mereka yang hanya beribadah di bulan suci Ramadan, ketika Ramadan telah pergi meninggalkan mereka, maka segala ibadahnya pun terhenti dari diri mereka. Maka semoga kita memohon kepada Allah, semoga amal ibadah kita diterima oleh Allah, dan mudah-mudahan kita kembali dipertemukan dengan bulan Ramadan tahun yang berikutnya dalam keadaan sehat wal afiyah dan diridai oleh Allah, dan semoga dosa dan kesalahan kita diampuni oleh Allah, senantiasa meliputi kita semua dengan kelembutan dan kasih sayangnya. Dan juga kita mendoakan para pemimpin-pemimpin kita, khususnya gubernur serta jajarannya dan daerah benua kita, mendapatkan rahmat dan berkah dari Allah Subhanahu wa taala, baik di Kalimantan Selatan, dan juga kita doakan juga negara kesatuan Republik Indonesia NKRI selalu diberikan sebagai baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, dan semoga kita semua serta kedua orang tua kita dibebaskan dari siksa api neraka. Amin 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 ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du fa ya ibadallah, inni usikum jami'an wa nafsi bitaqwallah. Inna ahsanal kalam kalamul malikil allam. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi
بقوله يهتدي المهتدون جل في علاه وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وثبتنا على الصراط المستقيم وأجارنا من خزيه وعذابه الأليم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولوالدينا ولوالديكم ولجميع المسلمين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وكرم وتفضل وبارك لجلالك وكمالك على أشرف عبادك سيدنا ومولانا محمد وعن كل صحابة رسول الله أجمعين. الله أكبر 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 ولله الحمد. الحمد لله الآخذ بيد المقبلين عليه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جعل لنا النفحات في طي الأزمنة والأوقات وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله إمام أهل الإنابة والإخبات سيد أهل الأرض والسماوات. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الطائعين وحبيبك إمام المخبتين وعلى آله الطاهرين وصحبه الأكرمين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد فيا عباد الله إني أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عليك بتقوى الله في السر والعلن وقلبك نظفه من الرجس والدرن. واتقوا الله يا عباد الله وذروا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وحافظوا على الطاعات وحضور الجمعة والجماعة واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة بقدسه وأيه بالمؤمنين من عباده تعظيما فقال مخبرا وآمرا لهم تكريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم. بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. وعلى خليفتهم بعده المختار صاحبه وأنيسه في الغار أهل خلافة الأمة بالتحقيق إمام البركة خليفة رسول الله أبي بكر الصديق وعلى الناطق بالصواب شهيد المحراب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وعلى الناس أهل الله في السر والإعلان من استحيت منه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعلى أخي النبي المصطفى وابن عمه ووليه وباب مدينة علمه إمام أهل المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعلى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة في الجنة وريحنتي نبيك بنص السنة وعلى أمهما الحوراء وفاطمة البطول الزهراء وعلى خديجة الكبرى وعائشة الرضا وعلى الحمزة والعباس وسائر أهل بيت نبيك الذين طهرتهم من الدنس والأرجاس وعلى أهل بدر وأهل أحود وأهل بيعة الرضوان وعلى سائر أصحاب نبيك الكريم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين واجعله عيدا تظهر فيه عزة أهل الدين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين واجعله عيدا تظهر فيه عزة المؤمنين. اللهم أذل الشرك والمشركين. اللهم أعلي كلمة المؤمنين. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم اصرفنا من مجمعنا هذا منظورين بعين عنايتك مغفورا لنا وأنت راض عنا. اللهم اصلح لنا القلوب
القلوب واكشف عنا وعن الأمة الكروب برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولموتى المسلمين وأدخل عليهم في قبورهم روحا منك وسلاما منا، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم أصلح الحرمين الشريفين وبيت المقدس وبلادنا وبلاد المسلمين إصلاحا واسعا من عندك. اللهم ادفع عن أقطار المسلمين شر أعدائك وأعداء الدين، وأيقظ قلوب المسلمين، واجعل لرمضان أثرا في استيقاظ قلوبهم وهبوبهم للوفاء بعهدك كما تحب يا أكرم الأكرمين. واجعلنا أسبابا للفلاح والنجاح والفوز والصلاح، ووفر لنا الحظوظ والمنن والعطايا والعرباح. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا min kulli syarr. Allahumma ya Allah, dalam kesempatan yang mulia ini tangan kami hanya menadah kepada Engkau ya Allah. Tidak ada harapan kami pada saat ini melainkan bahwasanya semoga Engkau menerima amal ibadah yang kami lakukan di sepanjang bulan suci Ramadan. Meskipun kami sadar wahai Allah, ibadah yang kami lakukan di sepanjang bulan suci Ramadan penuh dengan keterbatasan dan kekurangan. Dan dalam kesempatan ini ya Rabb, kami meminta kepada Engkau di usia kami pada saat ini, ya Allah, pertemukan kami dengan bulan Ramadan tahun yang akan datang. Pertemukan kami dengan bulan Ramadan tahun yang akan datang. Izinkan kami untuk kembali merasakan indah dan nikmatnya beribadah di sepanjang bulan suci Ramadan. Ya Rabb, tangan orang miskin saat ini menadah kepada Engkau, tangan orang fakir saat ini menadah kepada Engkau, tangan orang hina pada saat ini menadah kepada Engkau. Ya Rabb, berikan kami panjang umur, sehat walafiat. Jadikan keberadaan kami senantiasa bermanfaat buat umat Islam. Jadikan kami semua adalah hamba yang bersaudara ya Rabb. Wahai Allah, dalam kesempatan ini kembali kami juga meminta kepada Engkau, wahai Allah, berikan keistiqamahan kepada kami di dalam beribadah dan menjalankan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabb, seandainya Ramadan kemarin adalah Ramadan terakhir bagi kami, seandainya Ramadan kemarin adalah Ramadan terakhir bagi kami, maka wafatkan kami dalam keadaan husnul khatimah. Wafatkan kami dalam keadaan husnul khatimah. Wafatkan kami dalam keadaan husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Ya Rabb, saat ini orang tua kami yang masih ada, panjangkan umur mereka ya Rabb. Sehatkan badan mereka ya Allah. Jadikan kami anak yang bakti kepada kedua orang tua. Jadikan kami anak yang membahagiakan orang tua dunia wal akhirah. Dan orang tua kami yang telah tiada, yang mana saat ini kami merindukan mereka. Apa gunanya baju baru? Apa lezatnya makanan yang dihidangkan kalau yang kita rindukan adalah tangan kedua orang tua kita? Kita merindukan tangan mereka untuk kita kecup. Kita merindukan mereka untuk kita peluk. Ternyata lebaran bukan tentang pakaian baru. Ternyata lebaran bukan tentang makanan yang enak, tapi bagaimana kita senantiasa ridha dengan keputusan Allah Subhanahu wa taala. Meski saat ini anak yang ditinggalkan orang tua merindukan kehadiran mereka, pada saat ini ya Rabb, tangan ini menadah kepada Engkau, linangan air mata pada saat ini ya Rabb. Berikan rahmat di dalam kubur mereka ya Allah. Berikan ampunan kepada mereka ya Rabb. Jadikan kubur mereka kubur surgamu ya Allah. Jangan jadikan kami anak yang mengecewakan mereka di alam kubur ya Allah. Ya Rabb, ya Rabb, ya Allah, jadikan anak-anak kami anak yang saleh dan salehah. Dan jadikan ya Rabb pemimpin-pemimpin kami mereka adalah orang-orang yang saleh. Dan Kau bantu dan tolong mereka di dalam menjalankan amanat yang dibebankan kepada mereka. Ya Allah, jadikan perkumpulan ini perkumpulan yang Kau pandangi dengan pandangan rahmat dan kasih sayang-Mu, sehingga kami bubar mendapatkan keridhaan-Mu ya Rabb. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar.
Inna Allah amara bi thalath wa naha an thalath. Inna Allah ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'alullaha min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.